Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no zoo siab ntau kuv rov qab tawm ib chim video los ntsib peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws txhua leej txhua tus los yog cov tub ntxhais hluas. Nyob rau hnub no kuv tawm tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas kuv xav tawm los toj nej cov comment ob peb tsab comment me me ais nyob rau hauv kuv xeeb YouTube uas kuv tsis muaj ua kaj toj nej los yog tias kuv tsis muaj ua kaj yuav a thib npais tau rau nej vim rau qhov tias yog hais tias kuv tsis tawm video kuv yuav sau ntawv rau nej rov qab teb tuaj rau nej xwb tej zaum nej yuav nkag siab nyuaj zog yom, ces yog li ntawd kuv thiaj li tsis tawm yom. Kuv thiaj tsis sau ntawv rau nej ces hnub no kuv thiaj li tawm video qhia nej kiag xwb. Thov txim ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab ntau uas kuv kuj tsis muaj sij hawm uas yuav los tawm los mus qhia nej ntxiv lawm rau qhov tias xov tooj yom lub xoj no ze peb caug thiab, ces kuv kuj ho npaj txhua yam txhua tsav rau tsiab peb caug thiab tsis tas li ntawd xyoo no kuv kuj ho npaj ib qhov chaw pov pob rau ntawm peb qhov chaw ntawm peb Pha La Vej no thiab ces kuv thiaj li tsis xyeej los ua video rau nej ntxiv lawm. Tab sis mas txawm li cas los xij sawv daws txhob tag kev cia siab, dhau qhov no mus los yog dhau lub tsiab peb caug no mus kuv yuav rov qab qhia xov tooj li yav tag los txhua txhua hnub yom. Mas yog li ntawd ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav los teb comment rau ntawm nej yom. Kuv yuav los teb tus muam uas koj sau koj lub npe nyob rau hauv xeeb YouTube lub npe sau hais tias Mis Lis Laus yom. Koj nug tias yog hais tias nyob deb lawm siv puas laib, txhais tau tias ntawm tus WhatsApp yom, koj nug txog tus WhatsApp hais tias koj tiv tam koj tus phooj ywg los yog koj tus hlub no na, es yog nyob deb lawm ua li koj tiv tam puas laib, kuv teb rau koj tias laib kawg yom. Laib kawg tab sis mas yog hais tias koj yuav tiv tam koj tus hlub los yog koj tus hluas nraug mas koj yuav tau thov kom nws xa nws tus QR yom. Nws tus QR yog tus uas koj pom ntawm no yom. Nws tus QR mas yog tus uas nyob rau ntawm no na yom. Nws tus QR yog tus ntawm no, koj yuav tsum kom nws xa kom laib tus QR ntawm no tuaj yom. Mas koj mam li scan thiaj tau na, koj mam scan kom nws tus WhatsApp nkag los rau hauv koj tus na. Raws li qhov video kuv qhia yom. Yog hais tias koj nyob ze ces koj cia li kom nws pawj nws tus WhatsApp web no tawm los xwb na yom, ces yuav tawm tus QR no los. Ces yog koj nyob deb lawm no ces koj yuav tsum kom nws thaij nws tus no xa tuaj rau koj na, mas koj thiaj yuav scan tau nyob rau hauv koj lub kom koj tiv tam tau nws na yom. Ces qhov no kuv kuj tsuas teb koj me me li no xwb. Dhau ntawd los mus muaj ib tug, koj rau koj lub npe, thov txim yom, kuv ntsia koj tej zaum koj sau ntawv Nyab Laj kuv tsis paub ntawv Nyab Laj yom. Koj kuj nug hais tias ib yam li hais tias yog tub sab nyiag yus lub xov tooj lawm es yus yuav ua li cas yom. Ib yam li ib qho khi video kuv yuav tso rau, kuv yuav muab tus link coj los tso rau hauv taib video hauv no koj mus tshawb saib nyob rau hauv no na. Khi video kuv yuav ua ntawd na, los yog tias kuv twb ua tau tso rau hauv tab sis kuv muab khi video ntawd tus link coj tso no es koj mus tshawb saib nyob rau kuv khi uas tam sim no nyob rau hauv qab na. Yog hais tias koj yuav, yog tub sab nyiag koj lub xov tooj lawm koj yuav ua li cas koj thiaj li ntes tau tus tub sab los yog koj thiaj li yuav ua tau, kuv qhia rau koj tias koj yuav tsum lij ua kom sai piv xwv hais tias, piv xam tias tub sab nyiag kiag koj lub xov tooj tam sim ntawd lawm, koj yuav tsum ua kom sai, yog tsis li ntawd lawv piv koj lub xov tooj thiab lawv dawj koj tus npawb tawm koj tus email, lawv log in, lawv lab khaj tag ces thwm tias koj ua tsis tau na. Mas yog li ntawd ua ntej lawv yuav nyiag tau koj lub xov tooj koj yuav tsum muaj qhov ceev faj ua ntej yom. Xws li qhov thib ib, koj lub xov tooj yuav tsum muaj internet txhua txhua hnub los yog koj yuav tsum tws npas rau txhua txhua hnub yom, los koj yuav tsum rau nyiaj rau tas li yom. Qhov thib ob tuaj, koj lub xov tooj yog hais tias koj txawm tsis log laj hav nab caus los tsis ua cas tab sis mas koj lub xov tooj koj yuav tsum nco kom tau koj tus email log in los yog tus Gmail log in nyob rau hauv koj lub xov tooj. Koj tus email nyob rau hauv mas koj yuav tsum, nim no muaj koj tus email nyob rau hauv no mas koj yuav tsum log in kom laib koj tus email. Nco qab ntsoov koj tus email nyob rau hauv no mas nws yuav tsum yog tus email uas koj siv laib tas li yom. Tus email koj siv laib tas li los yog koj cwj laib tas li. Yog koj tsis nco koj tus email nws muaj teeb meem ntau yam heev na. Yog koj tsis nco koj tus email nws yuav muaj teeb meem li cas, muaj teeb meem thaum tias log laj hav nab caus coj tuaj rau lawv keb yom, los yog tias koj yuav keb koj kuj tau yom. Koj yuav tsis nco qab tus email ces koj yuav los daig tus email no kiag na. Yog li ntawd qhov no koj yuav tsum nco koj tus email. Yog hais tias nej leej twg tsis paub tshawb saib kuv yuav qhia vib thi mus tshawb saib nej tus email nyob rau hauv thiab uas nej yuav los mus pauv nyob rau hauv kuv kuj qhia ua ob peb khib ua ntej lawm. Tab sis yog nej tsis nkag siab no ces nej ho los mus tshawb ntxiv los yog hu rau kuv nug kuv ntxiv kuv yuav rov qab qhia tuaj raws li kom yog li koj lub xov tooj ib yam tias kuv qhia mas kuv qhia lub xov tooj raws li kuv lub xov tooj xwb tab sis yog koj lub yuav txawv me me tab sis mas nws txawv tsis ntau. Tiam sis mas yog tias txawv me me los yog koj tsis tshua nkag siab no ces yuav ua rau koj nkag mus tsis tau. Koj saib los mus txawv kuv qhov video yom, koj lub xov tooj txawv kuv qhov kuv qhia. Yog li ntawd yog tias koj tsis nkag siab qhov twg no ces koj comment tuaj rau kuv yom, es kuv mam li nrhiav lub xov tooj kom yog koj lub coj los ua thiaj thooj li koj lub. Qhov no mas yog kuv paub mam yuav qhia kom peb nkag siab yom. Ces ntawm tus email ne yom, koj yuav tsum nco koj tus email kom zoo ces koj mus saib kuv qhov video uas kuv yuav tso link rau hauv qab no. Mas yog li ntawd, Koj yuav tsum nco qab ntsoov koj tus email li qhov kuv hais no koj thiaj li yuav mus log tau koj lub xov tooj. Ces nyob rau khi video kuv qhia tas los ntawd no ces thaum koj tso, thaum tub sab nyiag kiag koj lub xov tooj lawm no ces koj yuav tsum nrhiav kiag ib lub los yom. Nrhiav kiag ib lub los ces koj yuav tsum los rub tus program li kuv rub no los mus pab rau koj lub xov tooj yom. Los mus pab rau koj lub xov tooj, koj mus pob koj tus email uas login rau koj lub xov tooj tub sab nyiag ntawd na, phwj koj coj mus log lub nab caus tsis pub nws piv tau yom, tsis pub nws siv tau. Tsis tas li ntawd ua nws yuav qhia rau hauv daim phem thij hais tias nws yog uas nim no nyob rau qhov twg. Tsis tas li ntawd thaum koj mus ze rau qhov ntawd lawm koj yuav pom tias nws nyob qhov twg, koj mus ze lawm ces koj yuav xaj kom lub xov tooj nrov los yog koj sau ntawv rau tus tub sab nyiag koj lub xov tooj ntawd. Yog hais tias koj yuav tsum lij ua kom sai li sai tau, yog tsis sai lawv twb nyiag kiag koj lub xov tooj lawm, es twb tau ob peb hnub los yog twb nto hli koj mam los mus ua, pab tsis tau koj na. Mas qhov no kuv tsuas teb koj li no xwb yom. Ces yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv yuav rov qab los mus teb tus txuas ntxiv. Nej nug ntau ntau qhov xwb las yog nej kuj nug thiab tab sis mas nug tsawg thiab yom. Tus koj sau tias ntshaw koj ib leeg, ntshaw koj lo lus zoo, koj qhia tau zoo, ua tsaug ntau na yom, ua tsaug ntau, ntshaw koj lo lus zoo. Ib tug yom, tus koj sau tias vim li cas tsheej koj hais tias koj tsis nkag siab vib thi uas kuv ua hais tias qhia saib yus tus hlub qhov chaw nyob. Koj tsis nkag siab qhov kuv qhia hais tias qhia saib yus tus hlub qhov chaw nyob yom. Tej zaum koj lub txawv me ntsis, kuv rov qab los thiab npais khw me ntsis, kuv kuj hais me ntsis rau hauv qhov video tab sis mas tej zaum kuv hais laib ntau me ntsis ces ua rau koj tsis nkag siab yom. Nyob rau hauv no nws muaj ob qho ua yom, xws li qhov thib ib yog hais tias koj lub xov tooj nws yog lub xov tooj uas nim no color tshiab lawm ces thwm tias yuav thooj li kuv lub tab sis mas yog lub color qub, nws tseem yog lub qub xwb no ces nws tseem siv tus Android qub xwb no ces thwm tias koj lub txawv koj lub me ntsis. Ces kuv kuj qhia nyob rau hauv lawm, koj rov qab mus saib zoo zoo qhov twg koj tsis nkag siab ne koj thiab npais kom caj ceeb tias kuv tsis nkag siab ntu no ntu no na tij laug, koj yuav tsum qhia tuaj li no es kuv thiaj paub qhia koj txuas ntxiv los kuv thiaj paub ua video tuaj mus ntxiv rau koj na. Ces yog li ntawd txuas ntxiv mus yom, tus txuas ntxiv mus. Kuv xav nug koj tab tau ib pliag xwb. Clip no koj nug txog ntawm clip video uas qhia siv yus tus hlub lub WhatsApp, koj hais tias tus on taj loj yom, tus on taj loj koj hais tias koj siv ib pliag xwb ces koj tiv tam tsis laib nws lawm yom. Kuv qhia rau koj tias nyob rau cov lais kas no mas thwm tias koj ua lawm koj yuav tsum muaj qhov tiv tam, koj txhob muab nws block tawm, koj txhob muab nws tshem tawm yom. Qhov tshem tawm no mas koj yog koj muab tshem tawm ces thwm tias nws lawm tiv tam li yom. Yog koj ua li ntawd koj yuav tiv tam nws mus ntau hnub mas koj yuav tsum tseg lub app los yog tias qhab tom no koj nam xaib ntawd na yom, koj txhob muab nws tshem tawm yom. Kuv mam thiab npais qhov no toj mus nyob rau clip yuav tuaj tshiab no na yom. Koj txhob muab nws tshem yom, yog koj muab nws tshem ces thwm tias nws lawm qhov chaw koj tiv tam li lawm yom. Yog li ntawd kuv mam li qhia qhov ntawd tuaj ntxiv phwb rau koj ib leeg na yom, support tuaj rau koj na yom. Tus hais tias tseem hlub koj thaum, tseem hlub koj hauv siab. Tus phooj ywg yom, koj hais tias kom kuv qhia qhov tias tso duab tsis pub lawv pom tom Face yom. Qhov no mas kuv kuj xav tau ua ob lub siab tab sis qhov no yog qhov kuv xav xwb yom, qhov kuv xav xwb. Koj hais tias koj ua ib daim nas tso duab tom Face tsis pub lawv pom. Kuv kuj tsis nkag siab tab sis mas, kuv yeej nkag siab lawm tab sis mas kuv ho muab xav ua ob qho, tej zaum koj ho xav sim kuv pov los yog li cas yom, tab sis mas tsis ua li cas na, koj nug txog lawm zoo siab ntau, kuv yuav ua tau rau koj saib na. Yog hais tias koj yuav tso duab rau tom Face na, kuv kuj tsis yog ib tug neeg lib Facebook ntau ntau thiab yom, kuv lib tsawg tsawg xwb. Tab sis kuv hais rau koj tias yog lib rau tom Face koj txhob tso xa tha la nab xwb mas. Koj tso rau ntawm qhov tias support tshab no yog tias tso rau kuv saib ib leeg xwb na, thaum koj tso daim duab na, ces koj pom koj ib leeg pom xwb, tsis pub lwm tus pom na yom. Raws li qhov kuv nkag siab ces nws yog li ntawd xwb na yom. Koj yuav kom kuv ua ib qho video tso duab tom Face tsis pub neeg pom. Ua los laib kawg mas yom. Tab sis mas yog tias koj xav tias tej zaum koj sim kuv pom los koj kuj ho qhia zoo rau kuv tias kuv xav kom koj ua seb koj ua puas laib no los koj hais kom ceeb, ho koj tias kuv xav kawm qhov ntawd no los thov koj hais kom ceeb yom. Rau qhov tias peb, kuv qhia los kuv tsuas qhia txij li qhov kuv txawj rov qab los xwb, ho qhov kuv tsis txawj kuv tseem kawm ntawm nej thiab yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tab sis mas yog koj hais li qhov koj xwb no mas kuv xav tias nws tsis nyuaj yom, koj txhob tso xa tha la na rau xwb mas, koj tso hais tias support chat ib los yog kuv ib leeg saib xwb na yom. Qhov ntawd ces tsis muaj leej twg pom li mas, ces thaum koj zaj nam koj qhov video pom ces nws yuav tawm ib lub ka ce rau saum taub hau saud ces tsis muaj neeg pom lawm mas yom. Qhov no ces kuv teb koj li no xwb yom, tab sis mas txawm li cas los xij koj nug txog lawm kuv yuav teb li ntawd rau koj yom. Yog koj ho xav laib zaj nam tiag los kuv mam ua rau koj los tau na. Tus nrhiav noj hav zoov, zoo siab kuv los caum koj lawm, ua tsaug ntau na yom, ua tsaug ntau. Los muaj dab tsi los koj tso nam tuaj peb saib kuv mam li pab koj saib thiab, kuv kuj yuav tiv tam koj thiab yom, koj tso tuaj koj xa tuaj rau hauv kuv yom, rau qhov tias kuv zoo li kuv tsis pom koj thiab yom. Koj los caum kuv, ok, ok, koj los caum kuv lawm kuv mam li mus caum koj thiab na yom. Zoo siab ntau peb sib pab yom. Tab sis ua ntej koj los caum kuv koj yuav tau saib kuv cov video ib nyuag pliag koj mam li los caum kuv yom, nws thiaj muaj txiaj ntsig yom. Nws zoo li ntawd na yom. Ho yog tias kuv yuav los saib koj cov, kuv yuav los caum koj, kuv yuav tau mus saib koj cov video ib qho me me los yog li 30 tawm vib nas this ces mus kuv mam los caum koj thiaj muaj txiaj ntsig raws li YouTube txoj cai na. Tag kis koj puas nyob tsev? Tag kis kuv tsis nyob yom. Tag kis tej zaum kuv muaj me ntsis hauj lwm lawm yom. Es yog koj teem tuaj ntsib kuv no ces koj sau ntawv tuaj rau kuv los koj hu tuaj rau tom kuv tus Facebook lub npe hu Phoo Xwb no na. Phoo Xwb no ces pom kuv na. Cov no support cov comment tawm tshiab tshiab xwb yom, tawm tshiab tshiab support hnub no xwb yom. Qhov hais, qhov no yog tus Xeej Lis, qhov hais loo video tab YouTube, qhov hais loo video vib thi tab YouTube. Tau kawg yom. Tau kawg yom. Yog koj ho nyiam qhov ntawd thiab no los kuv mam li ua ib qho tuaj rau koj thiab, tab sis mas ua li kuv hais ob peb hnub no kuv tsis xyeej lawm yom. Kuv tsis xyeej thiab ces kuv thiaj li tsis khoom los teb nej, tsis khoom los ua video li. Tej zaum kuj ho laib caum cov phooj ywg mus ua si rau hav zoov los tej ces kuj tua me ntsis nas me ntsis noog los xwb ces tsis laib los qhia xov tooj hauv tsev los yog hauv hab no li yom. Ces yog li ntawd kuv thov txim ntau ntau na yom. Yog koj ho xav laib qhov no los kuv npaj siab kuv mam li ua rau koj. Tab sis mas lub sij hawm no ze ze 30 lawm ces kuv tsis thaj na yom tsoom phooj ywg sawv daws. Saib koj lawm, ua tsaug ntau. Support cov comment tawm tuaj nag hmo thiab hnub no ces twb tias nws muaj li no xwb yom. Nws muaj tsis ntau thiab tab sis mas kuv tsis khoom los teb nej uas kuv tsis khoom los teb ntawv rau nej na. Thiab nej cov kham tham nej nug tuaj rau kuv ces kuv yuav tau ab thib npais ces nws yuav ntau ntau qhov ces kuv thiaj tsis teb nej, kuv thiaj li tawm video los teb nej. Yog li ntawd ua tsaug ntau na. Yog li ntawd peb sib ntsib li hnub no xwb, muaj dab tsi no ces nej hu tau rau kuv, kuv tus xov tooj yog 020 98935026. Ua tsaug ntau.